Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti serye tayo itaalawas ana pauluhan. Gasar, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Manipod naghanak ka. Di ka ba't nagbaybayadan iti abang mo? Saan nga evacuation center to'y balay ko? Mangkita ka iti umalisam no kasta mo lang. Nana, di dakpay ko mapapanawan. Awan ti umakarak. Amuyo mata na ilaw anak iti anak yu. Iso ti akin putot iti anak ko. Apo ko yu ti ubing. Apay ngamin anamati ka iti nasamit asao ti anak ko. Ita, awan dito'y tanapan ijay balay ti asawa na. No apay ang nagayatak iti responsable nga anak yu, Nana. Apay adamagam day ta kanyak. Damagam di tabagim adang nga. Mabalin ka din agbalinak laangan akatulong yu. Tapno saan ako nagbayad iti abang ko, Nana. Nasaya at mat. Tapno at daglaba, aglinis kan agluto. Ado ti oras ko amapan makimadyong. Imbag man ta nakaumay ka dito'y dagos ko, gayam. Manipod na ganak ka. Di kan makitkita. Tadi ka mo lumablabas iji istor ko. Tunggal mapan ka iji factory nga ayan ti trabahom idi gayam. Awan agawir iti anak ko, gayam. Kakaasi ak nga agdaldalos. Aglutluto kan aglablaba dito'y. Pinagbalinda ka akatulong ti ina tinakasikuggan ka. Apo ko damat ti anak mo ah. Papanawan dak ko mga rudan. Ngam nagpakpakaasi ak. Awan ngamin ti umakarak. Awan pa'y advance payment ko. Ay unay matanti ina ti ama ti anak mo. Awan konsiderasyon na. Noon dala ko mamangaywan iti anak ko. Agtrabaho ako mamat. Ngamin, awan apulos kwarta. Kalkalpas ko lang ang nagdalos dito'y salas. Apay nga adamanan kapitpitak at tugot dito eh. Oy, apay ang nakamisuot ka dita, ha? Mas daawak no apay ang nagpitak ti swelo. Da kayo gayam tinangiyunog iti tsinelas o kapitpitak. Adamot pagpigadan iti ruangan, Manong. Ne. Balay mi da ito'y. Makinanaad ka laeng. Apay akas tati saom. Nakariing ngamin ti kaanak ka, Manong. Amang ano jak pala nakadalos kat agsangit manan ija indayon na. Parikot ko pa'y dayta ya. Dayta kat ti maganab ti agpasikog. Di ta ka man langan. Unay kat ti ugali dagiti a pamilyan. Jak mailadawan. Pati di asawa ni Manong Joel. Di na pa'y ammo ti tumulong agdalos. Di pa'y ka dinalabaan ti kamiseta kaduyaw? Inkabil ko timurang tayo iji asidag ti washing machine. Idi aglablaba ni Cristel. Ang mga no di naman ang inraman nga inlaba. Inlabam ko man ah. Adda nga rod katulong. Apay nga aglaba akpay laang ngay. Ay na, ibagam nga rod kan kwa na nga aglaba. Tamasapol ko dahi a kamiseta. Napansamat iji kwarto da nga agina. Ibagak into rumwar. Apay ngamin adi ka pala naglaba. Awan mat inararamid mo. Nag-video ak nga rod. Tawan pa i-content ko iti reels ko. Ay, nagsangit man nga tan timangit nga anak na. Isu adi na nailepas ti lalabaan na. Apay nga ipalabapay lang mat ni Nora tinamura nga kamusdakan ni Cristel. Katawan mat trabaho na. Anya nga iti amo kadakwada. Makamuda matan na iti bagbagida. Ta nagdadakkel damatan. Masapul ka di pa'y nga ibagaday ta. Panagkita ket aglablabas dan. Kaputasan ngagtagtagar di may sa kasledan. Isakit mo ka di jay saan mo akapkapin ano. Manugang mo jay may sa ta anak mo ta asawa na. Ni Cristel ngay. Sana gapo takasta. Ngam tao mat ni Cristel. Adda awir na nga apo ko. Sikati mangibaga ta sikati nakapanunot.
Tak-tak lang no sakpay lang ti mangibaga. Di mo kaya ta mataktak ti panagmadmadyong mao. Ha? Amo malakayam. Apay adamagampay lang. No di ka ka dagulit alakay. Daddy, saan ta ka din makita pa'y ni Mami iti agnanayon? Sorry anak. Nasa pangimpulang ni mamim tibiyag na. Awanin maramidan ta. Kailiw ko unay ni Mami, Daddy. Uray siya, anak. Kayat ko ti mangala iti haya para ken ka. Tapno siyak manin ti mangimanihar iti negosyok. Saan kat ati assistant ko? Umapala ka dagiti kaadalak. Nga dapay Mami na. Sana rin bang apalam ita, anak? Uray, tasyak matamis mo ti mga asikasuken ka. Siyak pa'y ti mangitultulod ken kay di pagadalan. Daddy. Iso asan kan nga gliday, anak. Imbagman, tay may mo impasyar ti anak mo dito'y gayam. Kaya't kung harod ko matimadan iti trabaho gayam. Ngam kasanon nga iti anak ko. Sapay na alikutag. Pag na, intun kwan, agtaray manen. Talaga akasta ti ubing no kabailandan ti tumaray. Masapula ka na yun na sursurutan. Malidayanak. Tadyak pa'y magatang ti kayat na akanan. Maudi kami pa'y amangan iji balay danana Berta. Saan mo ida akasango no mangan kayo? Saan gayam? Nasayaat ko ma, no ado ti mabati akanan mi. No basit, tilangan anak ko ti pakanak. Anya? Isumat lagaya makimutong ka. Ay, unay lakat tigas-gasat mon gayam. Nagrigat-lakit din ti awan kamangan na. Agan ano saklatan adi tabalahida. Padasam aka sa ni Tata Marco. Barang kahit nabantayan ti anak mo. Padasam man ang ti sumrak ija factory. Tata, mabalin ka di abantayan nyo ba si ti apu ko yo? Tainak kitaan, no kayat dakpay nga agtrabaho iji sigod ang nagtrabaho wak a factory. Sa apay nagalikutag ti ubing kat nasakit dagiti tumeng ko. Ang mga nudyak makasurot iti papanan na. Saan nyo laangan nga iluklukat ti ridaw? Tapno saan aromwar, tata? Padasag ano kabaalak asurutan iti papanan na. Ang mga no maitublak. No ko mga mintapurwakan mo ti amana. Sa anak ko mga agpari ko takastoy. Ladingitag ti mapaspasamak balasang kaw. Irresponsable da diyang anak kaw. Damag kaw, aparikot kanumit laeng ti asawa na. Ladingitak, no naibagak kada kayo ti sakit tinakam ko, tata. Awan ngamin ti sabali apang ibagaak. Adda karbengam nga agsao, basang. Maasya na kunay ti anak ko, tata. Awan makita ka na saya at masakbayan na, no sa anak nga aggunay. Ala, inka nga roden, tapno makaawid kamot la adagos. Mia, anak. Sapay la kumata maawatam ti ibagakan ka. Anya ka di daytan, daddy? Sana nasaya ti panangimanihar ti dinutukak iti negosyo. Isu amasapol asyak metlang ti mangimanihar. Kasanong akngay, daddy? Asino ti mangitulod kanyang ijay school? Adatang danak amang itulod kan mangsukon ken ka. Ngam part-time kanulaeng, tada sa bali abos na. Kabayatan na, agsapulak itinasaysaya at ayayam, tapno adda kaduam numapanak iti opisina. Okay, dad. Kasta ti good girl. Saan na bali? Tano makasangpetak manipod opisina, adda akaduam. Ay na, naawatan nak ti sigod abos ko, gayam. Inawat nakmanan at trabahador iti factory. Kaano ka nga rod amang rugi ngay gayam? Intun bigat matlaan ka, no? Nasayat mat gayam. Madaan ka matlaangan iti kwarta. Ay,
Para dayto iti anak ko, gayam. Diyak kaya takakaasi nga agnanayon ti anak ko. Ay, sapay la ko mata makaurnong ka para iti masakbayan ti anak mo. Huwan nga ron. Sige, gayam. Mapanak pa'y. Ang mga nunabanugan ni Tata Berto amang banbantay iti anak ko. Ni, adamat kam mo ultimuging ti anak ko, Tata. Ti maray kat napatukma. Saan kumat nakamatan ta? Nakapsot matan ang iti tumangkaw. Pasensya na. Kasano ak nga ta makatrabaho no kastoy. Anda kali nasara ka matrabaho, masang. Ada, Tata. Inton bigatak ko maamang rugi. Bala. Kita ka na yung bagtap no sana na maulit. Ti pa nakaipatukmat ti ubeng. Agyaman ako unay, Tata. Kapilitan nga aramidak daytoy para iti masakbayan ti anak ko. Maawatan ka, masang. Kasta ti nasayaat nga ina. Ikagumaan na nga isakad ti anak na. Sobramot ti kinaalikotag day tangubing. Pakakitaan, anasalunat, no naalikutag. May mayat ti kasta, ngam ti agkukurot. Saan mo't nga agkutkutay? Ay, makaan-anos iti kastang ubing. Parigaten na ti mang bantay kan kuana. Darampay laeng, ti agtartaray ka na ti urat na. Taputot ket nga ron ti anak mo nga irresponsablay. Kat, adda basol ko iti dayta na pasamak. Imbagak aya nga dabasol mo. Adalang mo't konsensyak. Iso nga aramidag ti isang kabasit a maitulong kao. Katsya, awan ka de ti konsensya. Adda ka day. Panunutom lang ti aramid mo ka na kita ginaa. Ay, panawan ka man langan. Awan serbi da kita ngay bagbagam. Apay asaan ama spelling day tarupam? Masurunak iti dayjay a Cristel. Imbes nga da para luto, awan mo't itakat aldawan. Napananangatan. Kuna ni tatang adda kanon trabaho na. Nikit din tatang tinagbalin ay yayo ti ubing. Anya ay yayo ti kayat mo asawan. No ti babae kat yaya, di yayo mat ni tatang talalaki. Imanugot ni tatang a para awawir iti alikutag nga ubing. Ingka rin na siguro ka ni tatang ay ka na iti kwarta. Iso ngay manugot. Kasta nga tangag paiso. Imposible ngamin nga imanugot. No awan supapak ti bannog na. Tatang, imbag tayo manugot kayo nga agawir iti naalikutag nga ubing. Apo kukmart. Nga oray binaybay anti anak ko nga akin putot. Kasi damay nga gina. Mano ka di titangdan yung nga agawir, tatang? Masapul ka di pa'y aya apatangdananak. Kat apo kukmat ti ubeng. Anya ka no ngay ti trabaho ti ina ti ubing, tatang? Factory worker ka now. Barang makaornong kat may saganaan na ti nasaya ta masakbayan ti apukok. No ngay panawan na kada kayo ti ubing, no makasarak iti sabali a lalaki. Ha? Maramid na nga talay ta. No naaramid ti anak yo anang panaw iti putot na, saan nga tamot ang maaramid ti akin anak? Ha? Ay, saan kumamit ah? Kasanon ti ubeng no kasanaw. Kita man basi ti ubeng tanay. Nasakitan ti sikat ko amang sursurot kan kuana. Nabanugak. Ay, just kick it de. Apay nga men ngay manugot ka amang bantay iti alikotag nga ubing. Inkari naman tatumulong iti magastos dito balay. Rumbang lang. Tadida kat papakpakan lang dito'y balay. Kasano nga ron na makatulong no saan mo't atulungan ang mga sikaso iti ubeng tapno makatrabaho. Ay, di da kiramraman dita. Nagregat ti mang sursurot iti alikotag kunak manan. Ayan nga di ubeng Berta.
Awan mat dito salas. Kan awan iji kwarto na nga gina. Anya nga iti amok. Nakaridepak itay dito'y sofa. Naturog ka idinto tas siririing ti ubeng. Ay talaga nga awan konsensyam. Basol ka diti konsensyak no nagtaray manen ti ubeng. Biro kanta. Dandani siguro itan ni Cristel. Kaslang amin kabalyo day nga ubeng. Kanayon lang nga agtaray no kwa. Masapul akam kamatan. Ay, just kick it de! Tata, apay nga da kayo dito ruwar? Kasla madandanagan kayo, mat. Pinabantayak kan ni Berta ti ubeng na nasakit ti sikit ko anang kamkamat kan kuana. Ayan da nga rudan, tata. Inridap ni Berta ijay supa. Di na nasiputan no napanan ti ubeng. Anya? Iso ti birbirukan nyo dito, tata? Bareng adalang di tirwar. Ayan nga rudan ti anak ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Gasar, dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gaputa saanan na makabayad ni Cristel iti abang. Pinagbalinda nga rod daytoy akatulong. Saan anasaya at itrato da kankwana. Agraman anak na. Iti sabali abangir, naliday ti agama ada Jud kan Mia. Gapu iti pan nakabalo ni Jud. Iti may sangal daw a panagawid ni Cristel manipud trabaho na. Sinapul na ti anak na. Papagayam, dinggan tituloy ti seryetay wita alawas ang napauluhan. Gasa, dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Ti anak ko ti birbirukan nyo dito ruwar, tata? Uy, bareng adalang di tirwar. Ayan na nga rudan nga tata. Naliwayan ni Berta. Kung nakakitaan na pa'y nasakit ti sikit ko anang sursurot ken kwa na ang nagtartaray. Napanan na nga rudan, tata. Saan ka unay ngagdanda nagbasang? At dala iti asidagday jay. Tinasayaat, mapan ko birukan iti amin ang kwarto kan iti banyo iti banayo, tata. Apay ngamin abaybay am ti anak mo. Adda ije banyong agluglug-lug iti narugit adanom. Ha? Ada iti banyo? Pinarwar mo kumamot na iti banyo. Apay ngamin apumanaw ka. Ipaasik ka sumkit din iti sabali ti anak mo. Diyak ngamin ninamnama ang mabaybayan ni Nana Berta ti anak ko. Saan mo apabasulan ni nanang? Awan sabali ang mapabasol no di si ka nga inana. Uwanan. Sige, aglisi ka nga rod. Tay nakitaan ti anak ko. Nakasara kamot laang iti ubeng. Aday je banyo, tata. Nabasbasa. Kan nagluglug iti narugit adanom. Apa nga da narugit adanom ijay? Nangigawgawan dan samot iti punas. Iso narugit, tata. Ijay gayang banyo tinagturungan na di nagpukaw. Kunaklakit din nurimwar. Sige, tata. Inakpay sukatan. Nabasbasa ngamin, iso adinigos kon. Malabasang. Bagbagaam, adinan ulitan tagluglog iti narugit adanom. Makaawat mo tan kat iti sao. Maring atong palen na ka. Napan ka di manen nagtrabaho ti danga. Pakabasbasulan day tanga ubeng. Apay ka di akasta ka, Berta. No di mo ko maliniwayan. Adayaw na pan nagluglog ti ubeng. Agpanateng pa yan. No saan aga po iti bangad na.
Saan anapan nagluglog, kat saan nagpanatang? Nakurang sa tipan nakaawat mo at tao. Bakit ang ngawan nakam na? Ay di ka man si kalaklakayan. O na yan, apanangisakit mo kadagijay nga agina. Di mo matkapkapin ano ti inatiubing. Saan no saan? Ngam ulitek nga ibagakin ka. No adda pa'y nabatbatay apan nakaawat mo. Anya ko maday ta ulitam nga ibaga. Ti ubeng kat saan amay libak nga apo kaom. Naawatam. Putot ni Juan nga anak mo. Oh, medyo naladaw kan samat ita sumrek. Diyak ngamin mapanawan adagos ti anak ko, tagpanateng. Binaybayan namin ni Nana Berta, kat napanagluglog iti narugit adanom iti banyo. Jakman maawatan ti ugali ni Nana Berta. Gayam, mabalin ka di ano adawayam. Ingkabat sirip-siripen, no kasano ti kasasad ti anak ko iti balayda. Ay, uwan gayam. Kaasi kayumat nga agina. Awan ka di ti kabagyam, amabalin mo akamangan. Diyak amo dagiti kabagyan dagiti dadakkel ko. No adala ko ma, pumanaw kamin at talaga di tabalayda Nana Berta. Sa bagay, taga-samar kayumat nga min anay sarong dito eh. Wan nga rod, adayo ijay samar, tapno inakbirukan dagiti kakabagyan mi. Nala, ingka nga rudan tapno saan ka maladaw. Inaktutan awan ti anak mo. Agyaman ak unay gayam. Sige, mapanak nga rudan. Nagkas ang lakit di matigasat day tagayim ko. Ulila lang arudan, irurumanda pa. Nakaumay ka mo't dito'y balay basang. Awan ni Cristel na pan nagtrabaho. Umay ko la pa Sharon ti anak na tata. Itid ko man to'y tinapay kan kwa na. Ay kat umunag ka ah. Ada ije kwartaw ang nakatulog. Madin sa tibagina. Medyo nabarat aguyak nga may. Nabara ko na yo tata. Kaano pa yan nagbara? Itay nakapanaw ni Cristel. Saan ang naganay gay ti ubing? Hindi dapat kat nabara mait. Adala ko ka paracetamol tata. Masapul ang masigod ang patumaran. Tapno saan ako maro. Tay nakalaan. Nalaman nga ron, bayadan to ni Cristel. Imbag ta simmangpet kan gayam. Saan ka makontak? Tain lakom mat ngaminan ti cellphone mo idinaganak ka. Kapilitan tanaibos mo ti urnong ko ididakkelan ti tiyan ko. Apay ka di? Agurigur ti anak mo. Adaimpan ko ijay a paracetamol. Pinatumarkon. Ha? Kasta ka di? Daman nga rodan utang ko kan ka. O sige nga rod gayam. Tay nakitaan di anak ko. Nagmalas matanday di agayam ko. Agsasaruno ti parikot na. Kaslalinas nga agsisilpo. Kinawiwitan ti malas. Tata, kumusta ti anak ko? Ayan nan. Anday di kwarto yaw, nakaturog. Uyak nga uyak. Sige nga rod tata. Mapanak pa iti ayan na. Semang patan ti dangga. No saan kamot adang nga anang baybay a iti ubeng? Adayaw nga agsakay. Ha, di nakman pabasulan. Apay, imbaon ko aya anapan nagloglog. Bakitan ka akurang ti panunot mo? Andat klase mataaw. Ay di nakman pagsawan iti kasta, gapulaang iti dayjay nga upeng. No adda tao nga awan puso na si kanay ta. Awan pusom. Anya nga tatiadakin ka. Apay, si bibiyagak pa'y ayan awan pusok, aber! Day tamit nga raw ti pagsidaawak. Kasano ka nga ta na parswa nga awan pusom. Limangan ka gayam? Nabiit ka pa ya simrag. Diyak mapanawan ti anak ko gayam. Nagbara, kan uyak na uyak. Pinatumar mo ka din? Saan pa'y? Tadi namat kayat timangan gayam. Di na ka di kayat ti tinapay nga intad ko idikalman. Ha? Adda tinapay nga intad mo? Adumat intad ko idikalman.
Amangan nukin nan ti daddo mga ubing nga anak ni bayaw mo. Mabalin ka di apa utangan na kiti tinapay. Tapakan nagpay, sakbay apag tumara kiti agas. Sige, tayo mangala iti tinapay. Idulin mo, tapno saan asabali ti mangan. Para iti masakit, ti tinapay nga alaag. Adu jay nakita nga insang pat ni Alma. Mangtib ka man mat. Nakita ti anak ko ti tinapay. Saan ka di nga isuda tinangan iti intad na idi kalman? Pangaasiyo ka di Taipabusuyo laangan iti anak ko. Ta saan ang makapangan? Imot ka. Day tala nga dawatan ti ubingkan ka. Di ka pa agparanod. Kat no mairanranod kayo mat iti makan dito'y balay. Numang mga anak man dito'y balayo. Basit laang. Kan ikarkarok mo't babaan iti panagtrabahok. Iboy-boy mo ka diti sang kabasit ang mabatbati yun numangan kayo. Sobrayo laangan ti kang kanak no ar-arigan. Anya? Agdrama kiting. Panawan ka man langan. Nagadukat ngayong bagamon. Nakaro kayo mo't ngamin. Awan pa'y konsiderasyon nyo, Apulos. Oh, apay analiday ti prinsesa. Kailiw ko laonay ni Mami, Daddy. Amom ka di. Nga damat ditoy, ngam di ta makita. No makita na analiday ka, malidayan mat. Saan ko maliklikan ti agliday, Daddy? Nung amin agpasyar tayo iti. Kadwa tayo ni Mami. No adatamat dito'y balay. Kadwa talatta. Ngam di na kaya ta makitkita kanayon ka analiday. Di kayat na kanayon ka naragsak. Daddy, kaano ka di nga dakadwata dito'y balay? Nakitak timay sa apinay akatulong timay sa gayem ko. Imbagaken ko na amang kita itinasingpet apinay nga agbalin ayayam. May sa apinay? Saan ka di apinoy kamat? Saan akas ka ni Mami amay sa Chinese? Wananak. Nasingpet ngamin dagiti pinay ayaya. Imbag tay may kagayam. Kasano day to yan? Di matla maimbaganan ti anak ko. Nakaro ti panatang na. Isa marigatan nga umangas. Sapay awan pulos kwartaak. Alaang pa'y dato'y basit nga igamak. Ipan mo iya ospital. Sige man nga rod gayam. Talaga marigatanan nga agangas ti anak ko. Ala, intayo nga rodan. Itulod ka iti ayan ti pagluganan nyo ang mapan iti ospital. Naimbaglakit din tada kagayam. Kasano kami nga aginano awan ka. Manipod awan pa'y asawak. Kanayon ta nga nagkadkadwa. Nasingpot ka kanyak. Iso asa na mabalin na baybayan ka gayam. Kaslasanda ka bagyon ti anak ko. Nila ang tatamar ko ti adapuso na kadakwada. Ngam naturturay mat ni Nana Berta. Isong amin ti akin tawid iti dayto ya balay. Naikamang lang ang ni Tata Marco kadakwada. Kunam no dakkel mat to'y balay da. Manulaang mat akwarto ti papaabangan da. Lumaban ka anak ko. Di na ko mapampanawan. Pakawanan nak no intalag ka kadagiti dadakkel ti ama-ama. Kaya't kung amin ti makaurnong para matlagan ka. Lumaban ka, anak. Saan samat asimrak jay danga. Apaya di pala nagluto. Apay sa pulam, kat adamot mabalin nga agluto dita. Impan na iti ospital ti anak na. Kakaisuna ng haba kakiti majong. Adda ginatang ko ang mailuto. Ang alangan na siyak pailang ti mangiluto. Ibagam ka ni Nora, wano na Joel ta agluto na. Sikan ti mapan mangibaga. Aginanaak ta na banuga ka naggapoy jay tsindan. Kasanungatan ti kasasaad jay ubay nga impan na iti ospital. Ay kat mapangkay jay ospital no kayat mo amaamuan. Naranamot nga raw nga agsakit ti sakak. Marigata na kamagna. Nakarumot day tarayuma. Day ta ti kanayon mong agalan.
Kumusta ti anak mo gayam? Anya ti ko na ti doktor. Naka-oxygen ka naka-dextrose. Pulmonya ka no. Nakapsot ti barana. Ano ko man nasigod anay pa ni ti doktor? Diyak makaidnamang pampanunot. Gapoy ti ayat ko amadaan ko maitinasaya at amasakbayan. Adadalakat nga rod na isagmak. Awan basol mo iti napasamak gayam. Basol ti apong na anang baybay akin kwa na. No adalada ka sa mapasamak iti anak ko. Si ti responsable nga ina ti amana. Iso ti rumbang nga masidir. Saan kat asika? Imbag ta nakita kayo, nana. Naggapuak ngamin iti ospital. Apay ko mano naggapo kay Chay. Kaasi iti apu ko yaw. Awan ka di anyaman na kada kayo, no dakas ti mapasamak iti apu ko yaw. Gapo laeng iti aramid yaw, nana. Ne, anya ti kayat mo asawan. Saan kun nga ibuksilan no anya ti kayat ko asawan, nana? Ngam siyak asaan ko kabagyan dagiti agina, isakit ko ida. Anya kumaita, no saan mo akabagyan? Nasakit tiriknak iti mapaspasamak kadakwada, nana. Ngam kadaraan niyo ti ubing. Saan ka de? Saan apulos amatignay ti puso yo? Saan ka man nakaslakalaingan? Ha? Panawan ka man langan! Diyos ko, awan ka di tinay parabor kan kwa na konsensya. Apa yan, nanang? Di kay matagtagar eh. Dayjay ngamin nga alma. Kasla na tungpaak iti imbagana. Anya ka di timbagana, nanang? Oh, saan ka no amatig na iti puso? Katapo ko ka no ti ubing. Ay sinalbag kiti. Nanang, anya ka di tiinta na mitim yo. Saan ko anaawatan? Ay awan, adala na lagip ko. Ayun gayam, kayat mo ka diti sumurot kanyak, tamapan ta ijay ospital. Apay adito'y morgue ti ayang ti ubing. Naragsak kayo ka din. Na nagpatinggan ti biyag ti anak mo, Nana Berta. Awan pa'y narik nakakaasiyo iti apo ko yo. Imbag pa'y ka ni Tata Marco. Tauray kaskasano kat nakitak ti panangipatagnay iti apo ko na. Ngamda kayo. Awanan kayo iti konsensya. Cristel, apo, pakawanan na. Hindi pa'y ko mga impakita yun di panangipatagyukan ko, ana. Itapay tadi na kayon mga gapulos. Ay, tiyakim pagarop nga umabot iti kastoy. Awanan, serbi na kita nga ibagbagayo. Tawanan ti anak ko. Agpada kayo iti ama ng awanan konsensya. Agina kayo talaga! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gasal, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, nasarakan ni Cristel ti anak na iti banyo. Nagluglog iti narugit adanom. Nagpanateng kat napulmonya. Iti sabali a bangir, pasaray ang dingayan ni Jude ni Mia nga anak na. Numakarik na iti iliw, iti nagawanan nga inana. Iti mat kaadda ti anak ni Cristel iti ospital. Naasi ni Alma, idi nakita na ti kasasaad ti ubing. Sinidir na nga rod ni Nana Berta, idi nagkita da. Nabainan iti nalimad ti bakat,
kat napanday ito'y iji ospital. Papagayam, denggan ti tuloy ta serya tayo ita alawas ang napauluhan. Gasa, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Inipay ko mga impakita yu, ti panang ipatagyo iti anak ko. Itapay ta di na kayon mga gapulos. Diyak impagarop nga umabot iti kastoy. Awanan serbi na kita ngay magbagayo. Taawanan ti anak ko. Agpada kayo iti ama na nga awanan konsensya. Agina kayo talaga. Pakawanan na kami kumamasan. Ipakaamuyo iti anak yu tinapasamak. Tapno umay naman kita ti binaybayan na putot na. Sige, ibagak kini Joel takuntakan na ti kapsat na. Awanan ti anak ko. Agmay-may sa ako. Kabinanawan nakmatan. Anong sambasitan ti sofa pagturugam dito'y balay gayam? May sang amin ti kwarto to'y balay mi. Tila ang kwarto mi iti asawa. Pagyaman akon, taada pa kidagusak, kalpasan ama itabon ti anak ko. Diyak kayatan ti mapandita balay da Nana Berta. Wan agayam, sapay adda dita ti ama ti anak mo. Isungarod adyak na panan dita. Imasidag kanyak ti ama ti anak ko ija punerarya. Anya ti imbaga na idi masidag ako nam. Di maawat iti pamakawan. Itapay tanaladawan ti amin, sada ammo ti nagkamalyanda. Ay, pakiridem kit di ti pakinakam mo gayam. Bumangon ka kat mga barwanan kamanan iti biyag. Tatang, saan mo tan ngay maimay ni Cristel dito'y balay? Kalpasan na itabon ti anak na. Kaawatan, anasakit, tinakip na. San tayo adin ang gayan, ijadada nga agina iji ospital. Adda nagkurangan tayo iti ubing. Pudnaw takunam. Panunutuman. No sika tinakapasamakan, tinapasamak ka ni Cristel. Anya ti mariknam. Napanunot ko, abo nga ti kina-irresponsable dayjay tatang. Husto ka. Isa saan anasaya at ti ama nga irresponsable. No may sa ka nga ama, masapol nga aramidem ti pagrebeng nga mitagbalin nga anak mo. Tatang, italangan na amiris ko. No kasano aliday tinarik na ni Cristel. Awan pa'y kabagyan na anak ipagrik na kenkwana. Kaasimay. Hello? Sika ka di dayto insan? Ha? Siyak ko nam? Di naklakit di palubusan nila kay nga agabrod ta masikuga kon. Mangkita aklangan iti sabali anasingpet tayso ti mapandita. O sige insan. Wen, nasingpet ti ibaon ko ang mapandita. Okay, sige nga Rod. Bye. Tatang, imay samot innala ni Cristel dagiti gamit na. Wayne, naliday ang nagpakada, taawanan jay anak na. Papananangatan? Kunana mo makidagus ka no iti apagbiit ka ni gayem na nga alma. Ay, saan lakit di nga agbayag iti balay da alma? Tabasit mo ti balay da iti asawa na. Agyan siguro pa ijay, kabayatan nga agberbirok iti umakaran na. Nalabit akasta, tatang. Saan ka di nga da passport mo, idi? Mabalin sapay mat. Adaa, taplanok idi ti agabrod. Naganakak matan. Diyan ngamin kasinsin ko. Imawag akasapulan ti kaaruba na ti yaya. Amumat nga awan kwarta nga aramatak. Direct hiring dayjay. Makaamuda iti amin na gastos. Salary deduction ka no. Sigurado ka di day tagay,
Kasaom, babaen iti video call. Inted kanyak ti kasinsin ko ti account employer mo. Pinoy ka numat day jay. Agpaiso ka di day tagayam? Ang awan mo't cellphone ko. Aramatam ti daan a cellphone ko. At ang amin ginatang nila kay akabarbaro a cellphone ko. Apay anas daw kayo ang nakakita iti kasasaoyo iti cellphone, Daddy. Iso ka no ti umay ayayam. Ngam, imposible da ito eh. Apay ka di, Daddy. Anya ti nakakaskas daaw iti kasasaoyo. Ang mga no nagkamali aklang anak. Parparmatak sa laeng. Anda ka lipay kas jay, Daddy? Agparparmata? Jakman amo anak. Kaya't ko makita ti agbalin ayayam. Ipagdakon ti papeles na. Tapno makaumay adagos dito eh. Apay ating makdar kayon nga, Daddy. Sumurot ka kadikan niya kitamat laeng. Sige, Daddy. Nakasaritam ti employer mo, babaen iti video call, saan ka di? Wan, ngam, idang kita kami. Apay ka sila na ikulang. Naiko lang. Apay ko maanay ko lang ako nam. Jakman amo. Idi kwan. Imbaga na nga iso kanon ti mga process iti amin. Tapno makapanak kanon. Dinamag na no anya nga agency ti kayat ko. Kat imbagak mo ti agency akaasit ganditoy. Apay nga ta. Kung nati kasinsin ko na singpat ka no day dya pamilya. Iso na lang, tabalo ti lalaki. Kan ubing ka no ti anak na. Itulod, kan sukunan na ka no ija pagadalan. Kastamot ti imbaga di employer ko, idi nagsarita kami. Gwapo ka di day jay? Balo ka no? Apay ko man o balo. Iti mabiit, sumangpeten ti hayam iha. Nalpasan ti amin nakasapulan tapno makaumay. Kita man ti adagayam na iti opisina. Napartak ti papeles nga ipag na. Amo na ka dito, Daddy? Siyempre, sabten ta iti airport. Amok na niya nga oras ti isasangpat ti eroplano. Nasing pato nga tati yayak, Daddy? Diyak mo anak. Saan ko nga impakita ken katirupa na idi nagsarita kami. Nga masiguradok amaklaat kanto no makitam. Apay ka din, Daddy. Makitam to iha. Sikat imang panagnek no nagparparmata aklaeng wenno saan. Cristel ka no tinagan na. Cristel? Agpada kami ka di anapintas, Daddy? Wen iha. Kasla kayo agina. Mabalin ka di nga arborat pay laang to'y daan a cellphone mo. Bayadak to no dagasgasat ko gayam. Si Kamat, itad ko talaga kan kadayta, tadakit nga rod sa bali a cellphone ko. Agyaman ak unay kan kagayam. Jak to pulos malipatan dagiti tulong mo kanyak. Unay kan gayam. Nalipatam ka din, jay panagsakit ko idi, kat sikati na nga si kaso kanyak. Adda ka di? Nalipatak paikit din Idi nga'y pinakanak, ngam nagbakwara, kat di tapay barukong mo tinagbakwara. Ayun gayam. Madanagan ak idi. Iso a pinilit ka a pinainom iti gatas. Idi kwan, pinilit ka manan a pinakan iti sopas. Pagamuan, rimwarmat lakat nga rod. Iti pay kat barukong mo, tagsangsangot takit nga rod. Dinardaras mo, tinapanijaban nyo. Wan ata nagpudot. Ay, maikawa ak nga awan agluto iti bigat. No kasto ang nasakit ti bagbagi da tao a bumaket. Naisadot mo day tamanugang mo adungdung wa. Amang ano intun madamdama ket sumurtan ken ka mapan makimajaong. Ay, agpaiso tay kunada. Asalamarik na ti kinapatag ti may sa tao no awanen. Isu nga ure no marigrigat ti may sa tao. Sa narumbeng at tagibas sita. Ta adala tamot may tulong lakin ka.
Wan sa ngagpaiso. Nadalos kan nadalimanag ti balay no adda ni Cristel. Saan ko pa'y a problema ti agluto ka naglaba? Naitangarod kahit ngam inkuskus pilyaw. Diyo pa'y ayan pa na makigindan amangan. Wan atay sumot ngamin ti aggao kan mangyawat iti danom. Gaputa paragaon di yun ayapan. Sa painuan niya lang ti mabate, iso ti kanin na. Gaputa kunam asaan mo akabagyan. Dandanin ti flight mo. Itulod ka. Tapno saan nakaapanawan ti eroplano. Dakal nga utang ko anay bag-anakam daytoy kan kagayam. Saan kan nga drama gayam? Masiguradok matasaan ka mang lipat. Sekanto lata ni Cristel agayam ko. Kat si kanto matlata ni Alma a best friend ko. Inton aganak ka, syakto ti may saaninang dayta anak mo, ha? Oray saan mo nga ibaga, ilista kan tulat ta amay sa aninan. Agkumare tanto matan. When best friend, ako mare. Agyaman ak unay iti apo. Tainted nakakanyak akas kasayaatan agayam, Alma. Ibilang ko akas na may saka nga anghel iti biyag ko. Ay, sus! Agdrama ka manan ako na. Intakit din, tamagmag na ti oras. Agsagana kaniha. Dandanin sumangpat ti eroplano. Mapanta ka din iti airport, Daddy? Wen iha. Ang mga noo mo na pa ang makadano ni Jai. Kat masikuran nga gururay. Sapay ko mata na singpot. Angam, kasano no saan na singpot? Ma-terminate ti asino man asaan anasaya at ti kababalin na ayaya dito'y Hong Kong. Pagawidan nyo, no saan na singpot? Wen, iha. Iso asaan ka ngagdanag. No saan anasaya at ti serbisyo na, pagawidag adagos. Madamag ko man, Daddy. Apay ana ikulang ka, iti nakitam iti video call. Ha? Masungbatan to na ita sa lunsod mo. Inton agkikita tayon. Pudno nga ta tinadamag ko. Nga intulod ka no ni Alma ni Cristel, ijay airport. Agawid siguro na ijay samar. Mapan na sa pulan ti kabagyan na. Sa bagay, ijay ka no kat tinagtaudan dagiti dadakkel na. Uray kas jay na lang da a Cristel. Nagagatmat. Nadalimanak pa'y ti balay no adda da a babae. Insultuan naksamat, Joel. Apay kumangin insultun ka. Ibagbagak laang ti pudno. Dinak maartapan dayjay, tamamirmiraot. Siyak ngay, adamat ipawpawit da mami akwartak sagpaminsan. Kasanon no di da kan tupawitan. Agnanayon da kadi nga agipawit kan ka. Ang ikaw tinagsaritaan nyo iti asawam itay, baraw. Maipapan ka di iti anya tatang. Ti papanaw ni Cristel, wenno. Amin na nagsaritaan niya. Kung ni bakit mo nga day pawpaw ay iti dadakkel na. Ngam pagmadmadyong naman. Wen nga rod tatang. Sa sika, saan mo ta permanente ti trabahom? Pasaray awan. Kasano? Kat sa anak mat ngamin na nakaadal. Di munto mat ngamin ingaed iday tinagadal. Imbag iday ta makatrabaho akpay. May sakad ko kumati panagadal yaw. Ngoray vocational lang ti kursam. Wen nga rod tatang. Imbaglangan Tadamat basit pensyunan nyo ita. Basit ngamin ti kon contribute ko iday sa basit mo ati pensyunan. Ayon ka di ti aeroplano, Daddy. Sabali ti paglandingan ti eroplano, iha. Aguray talang dito'y waiting area. At danto inton madamdama ni Cristel. At tugaw tapay nga ron dito'y Wen iha. Aguray talang pa iti sumagmamano a minutos. Daddy, makitam ka diti sumungat. Nasdaw ka, saan ka di, iha?
Agpada ta anak lahat iti langat ti babae. Pudno ka di daytoy, Daddy. Daytamot ti saludsod ko, iha. Good morning, sir. Da kayo ni Sir Jude, saan ka di? Good morning. Wen, siyak ni Jude. Kat isumit ni Mia, ti anak ko. Hi, Mia. Oh, payakas lanas daw ka, nakakita kanyak. Ada ka di parikot? Intayon ni ti kotse, iha. Cristel. Ijay balay tayo ngagsasarita. Daddy, apay nga. Ijay ton balay, iha. Amok ti kayat mo adamagan. Maawatan ka. Ay, isumat lagayam anak laat kayo. Idi nagsarita kayo iti video call. Apay, adi mo ipakita kanyak, Daddy. Intayon Mia, Cristel. Ijay ti ayan tilugan. Uwan, sir. Kayat mo ka di takibinan ka? Napintas a Mia? Umanugod nga tan ni Mia nga agkibinda ken ni Cristel. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu ita alawas a napauluan. Gasar, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, di mawat iti pamakawan ni Nana Berta ken ni Cristel. Kalpasan ti tabon, saanen ang nagsubli ni Cristel iti balay da Nana Berta. Nakidagos nga ron daytoy iti balay ti gayem na ani Alma. Kalpasan ti sumagmamano alawas, tinulungan ni Alma kat nagabroad ni Cristel. Ni Jude, tinagbalin nga employer na. Idi nagkikita da ijay airport, nakla at launay ni Mia. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas a napuluhan. Gasar, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Cristel, ijay ti ayan tilugan. Uwan, sir. Kayat mo ka di akibinan ka? Napintas a Mia? When? Manang Cristel. Good. Nagpintas ka man nga ubing, Mia. Kuna ni Daddy, napintas ka kanumat. Agpada ta kanu anapintas. Saan ka lagayam ang napintas nga ubing? Natarabit ka pa. Imbag ta nagranata dito'y dalan. Sa dino ka di apasat ti Samar tinagawidan ni Cristel. Samar? Asino tinangibaga anapan ijay Samar ni Cristel? Intulod mo kanumat ijay airport. Intulod ko ijay airport tanapan ijay abroad. Di ka man mangrabak. Nagbiitan ngay no sumagmamanula ang alawas kat nagabroad. Apay, nalakat imang ipagna iti papeles. Direct hiring ngamin. Jay employer na tinangalakin kwa na ijay. Kasano kumaanam-am muna ti employer na? Adayamat ti kasta. Ada kasinsin ko ijay. Alaan na kumangam masikugak. Kat, ni Cristel ti insukat mo? Tanabayagan nga da passport na. Agabrod kumamat idi, ngam nagsikog. Irresponsable kan awanan puso mat ngamin tinakasikog kan kuana. Apay akas kala na to, kawan iti ulag asim mangpet. Kwa ngamin, nagrana kami kan ni Alma di tadalan. Kat adan ay baga na kanyak. Nga iso ti pampanunuta kita. Anya kumaday ta nga imbaga na, tamasikuran ka. Nakuna na ngamin, asaan ka nung nga ijay Samar tinapanan ni Cristel?
Sa dino kuma? Ijay ka no abroad. Anya? Rinhabak na kalaang Nagbiitan ngay. Kat numabayag ti agaplay a para abroad. Day tamot ti imbagak kan kwa na. Ang kuna na a direct hiring ka no. Ti employer tinangala kan nang ipagna iti papeles na. Nagdalan la kano ni Cristel iti agency dito ay. Anya? Kasano kuma ti panagamam muda iti employer na? Adda kano kabagyan ni Alma ija abroad. Isu kano kuma ti mangalakan kuana. Ang masikog namin. Isu ani Cristel ti imbaon na amapan ijay. Apay pakareribo kanyo ti swerte ni Cristel. Apay, diyo amaw jay kunada. Ano asino ti mairurumain ni Apo Diyos ti mangtarakay. Kita man lang agpaiso ti gasat. Dang nga a Cristel asaan a matagtagari a nagpasikog iti adda asawan. Apagdarik mata nakapan ijay abroad. Mamati kayo kaday, asaan amat maturog ti Diyos. No ti may sa tao kat mailidlid ding, ngam agtalinaid anasing part, saan abaybayan ti Diyos. Ngam apay nga rod anapukaw na ti anak na. Saan tayo nga amo, ti plano ti Diyos? Nuwan niya man nagiti sumang ba iti biyag tayo, nasayaat man mo no saan, agtalinaid tayo kumalataan na pakumbaba, kun saan nga agimula iti sakit tinakam. Ay, adapay nga tasakit tinakam ni Cristel kanya. Dahita, ti saan tayo nga amaw? Hangam no natangsit kuma, mabalin ngayon darum na ka, tasikat ti akin gapan ti panagsakit ti ubeng, ang nga aging ti pimusay. Anda tayon dito'y balay, manang Cristel. Diyos ko, di na ko mabaybayan dito eh. Awan ko matida ka sa mapasamak kanyak dito'y sa bali apagilyan. Oh, kasla na ikulang ka. Ada ka di parikot? Ha? Awan, sir. Umunig tayo nga ruden. Agsasarita tayo di tauneg. Dahita sumaro no ablak ti ayan ti balay day Pinay ang nagpatulungak tapno maala ka dito eh. Kasta ka di, sir. Agyaman aktukan ko na inton agkita kami. Adamat ka adalan ni Mia nga itultulod ken sukunin na iti pagadalan. Agkita kayong tumit ijay. Adayo ka diti pagadalan dito eh, sir. Saan met? Asidaglaeng. Ha? Tiladawan iti diding. Pudno ka dita ito eh. Oh. Naikuling ka nakakita iti ladawan tinagawan nga asawak. Iso ka di ana ikulang kayo ang nakakita kanyak, sir? Oray siyak, manang. Mas daawak mat iti nakita kayo iti airport. Idi dinamag ko ka ni daddy no napintas ka. Kat kuna na nga agpada ta napintas. Kaing ingas mo tiladawan ni Mamim, Mia. Kaing ingas mo mat, manang. Agpay sugayam tay kunada, nga ada agkakaingas a tao, nga uray saan da nga agkakabagyan. Mamati akmat iti day tanging bagam. Panawan kayo pa dito eh. Tada pa panakbiit. Makaamukan dito eh, Cristel. Total, awan pa'y klase dami eh. Uwan, sir. Mapana kon iji kwartok, manang. Mapankamatan iji imbaga ni daddy ha kwartom. Awan ka diti masapul mo, Mia. Ayaban naktulaang no da masapul mo. Mabalin ka di nga agluto kanto iti pang merienda, manang. Adadag iti mailuto iti cabinet. Wano, iti ref, iti kusina. Sige, Mia. Kalpasan ang maitarimaan ko ti gamit ko. Mapanak ton iti kusina. Thank you, manang. Good. Umayak to iti kusina inton madamdama. Anya ka diti kayat mo nga ilutok, Mia. Kompormi ti makitam nga iluto, manang. Kayat ko amin. Uray anya nga ilutom. Sapay ko mga rod, takayat mo to ti ilutok. Sa anak mo't anapili, manang. Uray ni daddy. Saan anapili iti merienda?
Umay nga tag merienda dito eh. Nalabit, manang. Ngamin, kaadwan adito yung agmerinda, no addaak dito'y balay. Sapay ko man, takayat dati iluto. Kita at man gayam di cabinet kan ref nga ibagbagan ni Mia. Lukatak man ti cabinet. Ni, cookbook da ito eh. Kita at man no anya ti mayat nga ilutok a merienda dito eh. Ni, adda na ikupin a page ti libro. Basa at man. Pizza. Ngam saan a hotdog ti toppings na? Mushroom kan bell pepper? Daytoy man ti iluto. Amano kaya ta daytoy, taapay anakupin. Kita ako no anya dagiti kasapulan para iti pizza nga isagana. Oh, apay nga agmumuryot ka dita? Adda ka di parikot? Di damat agpawitan. Tamasakit ka numot ni daddy. Adda ka no ija ospital. Ay, delikado ka nga ruden. Awanan ti pagpuunam nga agmadyong. Maisardang mo siguro ti agmadyong. Kasanupay itan no didak pawitan. Agbiro ka mat iti trabahom. At damot nga rod pag-extra ak no daduma. Angam saan matakanayon. Nagbasit pa iti tangdan mo ijay. Anya nga rod nga iti maramidan, no awan mo't nga rod sa bali abakan ti at trabaho. Trabaho ayat ti mangbiro kan ka. Ingka ngamin agbiro kiti sa bali. Jay kumamot inaldaw ka nga umentra. Tapno ado ti tangdan mo. Nalakaayamot? Kayat mo asawan? Sa anak nga aginana? Uray si kamot Ingkamot agbirok iti trabahom. Nanang, agpautang kayo man iti pagpuunan nga agmadyong. Na, siya kigimatang iti bagas. Nagbayad iti kuryente ken gimatang iti masida. Anya pa nga iti pautang ko. Jay pagpuunan yun Paggudwaan tan. Narigat ti makasubot iti abak ko iti kalman. No basit ti punak. Nagbasit lang arudan. Di pa'y agpautang dahito abakat. Ikak pa'y ide no ipauitan dak. Ita, di pa'y agpautang. Pigsam, tadyak mangag. Amumat anakapo yan ti panagdengeg ko. Kukwam at tinangag mo abakat. Ay, addan tula kwartak. Di ka mat ikikan abakat. Na, kuna lang arudan na pigsam. Ginak man la ije madyunganan. Sumurot ka no kayat mo. Ing kayo lang Di kay matla agpautang abakat. Masakit ka day ti asawam. Itaman pa'y asan akim muyog ka ni nanang mau anapan nakimadyaw. Awan sa kwarta na, tatang. Masakit ka no ti amana. Isu adida mapawitan. Nagpadaan da ka nanang mau anay gumo ni ti madyaw. Kasanaw na awan kwartada apag madyong da. Ay, bag ka ni nanang Tano agbayad dagiti agkaskasera. At damanan kwarta na. Iso na tangset, tadanam namaan na. Binulan nga agbayad dagiti borders iti abang da iti kwarto. Iso nga da kwarta na. Huwan nga rod tatang. Upat lang nga kwarto. Ang madalat ta kwarta na, no agbayad da. Ang awan na pulos ornong na. Kajay laing na ngagmadyong. No mga bakman, sagpaminsan laang. Kan nakabarbarayo boy. Di na pa'y amo ti agimpad. Andakan, daddy? Intay di kusina, ta nagpaluto ak iti merienda kan ni Manang Cristel. Nalaing nga tamat lang agluto? Diyak amo, inta kitaan no anya ti linuto na. Dinamag na, no anya ti iluto na. Ngam, imbagak akumpormi. At dagaya man luto akong pormi ita. Anya ngay daya iha. Ni daddy mo, diyak amo ka ni Manang Cristel no anya ti linuto na. Inta nga rodan, taoray siya kat mabisinak matan. Itila ang agluto ni Manang Cristel. Maramanan ta ti luto na.
Mayat nga tamat ti luto na, akas kini mamim. Maamuan ta ta, no maramanan ta ti luto na. Isu mapantan ija kusina. Anda ka di malagip yung iti dayjay nga ayam mo, daddy? Ti pizza nga ilot-luto na di mamim iti. Saan ka di? Dad! Nabayagan adyak daramanan ti paborito ta a pizza. Adda kayo gaya man, sir. Ah? Sumango kayo ni itinamisaan, ta isaganak ti pizza. Kasano nga amom? Asaan mi akayat ti hotdog at toppings ti pizza? A mushroom toppings ti kayat mi. Talaga gayam asaan nyo akayat, sir? Jay delata ang mushroom tinakita kiti cabinet. Iso nga iso ti ing kabil ko, akas toppings na. Sige, agtugaw kayon, sir. Mia? Thank you. O ana, agtugaw ka maten, tagsasango tayo. Ha? Makisango ak kada kayo, sir? Apay anak lahat ka. Di mo kadi kaya ti makisango kada kami? Saan man, sir? Alakit din, agtugaw ka. Hello, nakaawag ka, Mat. Kumusta? Nasaya atak dito'y gayam. Nasimpot di among ko. Nasaya at na kanya. Nasaya at mat nga ron, numayat tigasat mo dita. Gwapo ka di, ti amom? Nagtaarsi ka. Nagsimpot pa'y. Among ka di akaing-ingas ko launay tinagawan nga asawa na. Isumat lagayam anak laat, ididamo mi ti agsarita babaan iti video call. Kasta ka di? Ni, anya na pasamak? Kastaman matan, idi nakita nak ti anak na. Naikulang mat. Kasla imposible no kasta. Amom, idi nakita ti ladawan ti asawa na diti balayda. Nasdaawak mat. Saan ka di ang mabutang no makitam tiladawan ti asawa na? Di nakmat an-anun ti ladawan, saan ka di? Sa bagay. Very good at talaga ni Lord. Saan ka di, Daddy? Talaga kasta. Ang pagkunam a very good. Ngamin, kasla ni Mami ti kadwata dito'y balay. Kasta ti marikriknak. Uray ti panagluto na. Agpada da iti panagluto. Nabayag adita nakaraman itikas iti pizza ni Mami. Manipod na pukaw ta ni Mami, iti daya at rahedya. Podno day tako nami ha. Ngamita. Kasla nagsubli, babaan kini Cristel. Nasingpat ka din ni Cristel kan ka? No awanak dito balay? Daddy. Numabalin. Diyak kayat amasukatan ti yayak. Saan mo pagawidan ije Pinas, Ngam agawid, inton malpas ti kontrata na. Di pagsubliem to manan. Diyak kayat amapukaw ni Manang Cristel. Kumusta ka manan gayam? Kasano gayam ti alagam nga ubing? Nasingpat ka di matlaan? Wen gayam, kasla makitkitak ti anak ko kankwana. Imbilang kon akas pudno nga anak. As ikaswak ang naimbag. Agpaaram ka iti amana. Bumaknang ka di na oras. Agtal na ka man dita. Sapay, kasla main-inlavak mong kankwana. Oh, matlagayam. Anya pa'y laang kar aramidam. Agpaaram nga ta ni Cristel, iti amo na. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu alawas a napauluhan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas,
Nasdaaw ti pamilya da Nana Berta. Idinaamuanda nga addan ijay abroad ni Cristel. Kabayatan na, nasdaaw mat dagiti agama ajud ken Mia. Idi nakita da ni Cristel. Iti may sangal daw nga agsarsarita da Cristel ken Alma babaan iti cellphone. Adda na ibaga ni Alma iti gayam na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas na pauluhan. Gasal, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agpaaram ka iti amana. Bumaknang ka din na oras. Agtan na ka bandita. Sapay, main-in-lavak san kan kuana. Oh, matlagayam. Anya pa'y lati aramidam. Ha? Anya ko mga iti aramida? Alangan mo't nga ibagak nga armanak. Di ad-addan ama turn off no kasjay. Rabak ko laang mata. Angam, nagsaya at kuman no kayat na ka day nga employer mo. Nalablabas pa ay ngam nangabak ka iti loto. Sa anak ama ikari iti kaskan kuana. Baknang kan di adal. Idin to ta caregiving laang kan panagluto tinalpas ko. Di ayat kat bulag ka no maminsan. Di nakitaan tinagtang ti tao. Ngam saan nga agpapada ti tao gayam. Basta asikas waklatan ti ubing. Ta iso ti pangipapasak iti iliw ko iti anak ko. O alang arod, agan-anad ka di tagayam. Mia, madamag ko man. Anya ka di ti impatay day di mamim? Anda iti bagyo, manang. Naggapo kami kadadadi iti maysa nga isla. Nagpa-share kami. Anya ti napasama? Nagbagyo iti agawid kami kuma. Nag-slide iti kalsada. Rimor kami iti lugan. Napanan nyo? Pumanaw kami kuma. Gapo iti slide. Ngam ada napik sa atyo nami. Inarakop nak ni daddy. Kat, naibatan na ni mami. Ay, sorry Mia. Ala, saan ka nagsangit? Saan mo alagipan tinapasamak? Saan abale, taadaak ditoy. Kasla makit-kitak ni mami kan ka, manang. Mabalin ka di nga awagan ka iti. Mami? Ha? Ay, mga no saan akayat ni daddy nga awagan nak iti mami. Manang latan, Mia. Mangrugin nga agdadaal ti balay tayaw. Takayo wano let material ti naaramat. Anda ka din na urnong mau apag patarimaan. Awan urnong ko. Apay nga awan. Kat adamat ti pensyon ka nga iso ti paggatgatang iti bagas kan masida. Manulaang mo't nga iti pensyon mo. Apay manulang ako nam. Impaabak mo ti kwartam iti madyaw. Ay awan latam mo ka nasaya ta pagbanagam. Gapo iti dayta madyaw. Patarimaan ko matibalay tapno at dalatag kasera. No kung mainurnong mo tinsugsugal mo. Di adon ti urnong mo. Ngam naunga o iti awan ka iskan na amadyaw. Hello, kumustan tigayim ko? Inaram na ka din ti employer mo? Si Kamat, awan lat di mo damdamagan. Anya nga rod ngay? Apay, di mo kaya't ngarman na ka. Saan man aday ta ti pagsaritaan ta? Kan saan aday ta ti ibagakkan ka? Saan ka di nga adapay bakante alote di tayan nyo? Bakante alote? Anya di kayat mo asawan? Jay basit alote di talikod ti balay mo. Kayat mo ka di nga ilako kanyak? Tadamagag pa'y kanila kay ko. Tanangag ko akayat jay kabsat na nga ilako da tapag gudwaan da ti bayad na. Apay, ada ka di pa kasapulan da iti kwarta? Wan gayam, importante ka no. Di siya akong timanggatang gayam. Kalpasan na, pauitan ka iti kwarta, taag paaramidak iti balay. O sige, pakaamuan ka, apaman ang makasaritak nila kay ko. Imbagpay kan ka, taagpaaramid kan iti balayo.
Ado da ito'y materialis dito'y lote yo Ay, saan ko abalay ti may patakder dita? Balay ni Cristel. Balay ni Cristel, kunam? Wen, nabiit pa'y aginatang na daytoy alote dalakay ko. Tagkasapulan ti kabsat nila kay iti kwarta. Kayat mo asawan. At dapay la kontakyo kan ni Cristel? Dahita ti pudno. Iso ti may sa aninang ti anak ko. Kunak man no saanen nga agpakita day dya a babae dito'y? Apay kumasaan? Awan mo ti basol na dito tapno saan nga agpakita. Nakita nga agsarsarita kayo kan ni Alma di tamaar-aramid a balay. Ay, masigurado ka mas daaw ka iti ibagak. Anya kumangay ti pagsiddaawak. Di mo ibagaan ang abak ka iti sugal. Taamok nga awan kwartam a pagpuunam. Kasano? Kat di ka matmangtad iti kwartam. Kasano? Kat isugsugal mo laang. Oray si kamat, paginom mo mat. Ay, imbag je paginom ko Tamapan iti uneg ti bagik. Ngam ti sugal ngay. Itad mo kit din ti sabali a tao ti kwartam. Panawan ka man langan. Awan pa'y ganas kan ka. Pimanaw mo ti agkaskasera dito'y balay. Tagtagtag kun matintinag dagiti tabla diding na. Iso abadipod ita. Agbayad kayo mat iti kuryente. Kan gumatang kayo matan iti bagas. Saan ada kabila ang kinitatang nyo? Ngam nanang. Manumot lang nga ititangdan ko. No saan kayo agumatang? Saan kayo amangan? Awan ti agusar iti electric fan no kasta na bara. Anya? Mabalin ayamot asaan nga agaramat iti electric fan no nabara. Kat numaputdan tayo ngay iti kuryente. Agkarkaradap tayo kade no kasta na sipngat. Ay na, nagkasangan ngay. Nalaing kayong tumat ngamin nga agsugal. Ay di ka man. Naglaing kamat nga uminom iti arak. Una, ngam basbasit ti gastos ko iti arak. Ngam da kayong agsugsugal. Apay na dagsan na ita ulam, tatap-tapayaan. Kanayon ka nakapanimid. Dandanin ti tapos. Ngam awan namnamaan nga agbayad iti abang. Da nagpapanaw damutan. Kasano adi na pumanaw kat agtid-tid mait. No kuman nagurnong kay ti pangpatarimaan. Day tamanan ti bagam. Dagulit kalaklakayan. Saan mo kaya tamangagan ti kamalim si kabakbakitan? Awan pakakit kita am ititawid mo abalay, tadi mo mat sinalimut-mutan. Ay, kasan upay itan. Awanen ti agas ta. Ngam inton katapusan pay laeng amaalam ti pensyon mo. Ibturan na. Tay diad da kwartam, di kamot nagurnong. Iti day takadi nga edad mo? Single ka pa'y laeng? Adda idi nakailaw anak nga irresponsable a tao, sir. Pinanawan nak idi nagsikuga. Ayan itati anak mo. Awanan, sir. Impaw awir ko iti lola na tapno makatrabaho ngam binaybayan da. Nagsakit kat natay. Sorry. At dagayam trahedya iti biyag mo. Nagkamaliak ang nagayat iti irresponsable a tao, sir. Tao tayo laeng. At dadag iti banag asaan tayo a kontrol. Agbalaw tayo laengen no nalpasan ti amin. Pudno da ita ko nayo, sir. Agbabawi ngam nalpasan ti amin. Ibilang ko laangan abatibat iti biyag ko day dya pasamak. Dagiti madi a pasamak, ikupin iti lipat ket mga barwanan. Hello, gayam. I-videok ti malmalpas abalay mo, tapno makitam. Alaman nga rod gayam. Mabiit amalpas daytoy, taado ti trabahador akakadwan nila kay ko. Ay na, imbaglakit din tagda ka agayam ko, ako marek pay. Ay, gayam, kumusta nga iti inanak ko dita? Ay na, kumare, mangrogin nga agalikutag. Kat, kumusta ka matditan? Awan ka di pay? Awan ti? Anya di kayat mo asawan?
Ti paripirip day takun kunam anataer Kunak man no, anya ti ibagbagam. Ang nagdamag iti may papan kanyak. No apay asing galak ka no aging gaita. O, ket, anya ti insungbat mo? Di imbagak tipod no. Ana ilaw anak iti maysa nga irresponsable a tao. Di nakmat binabalaw, gayam. Kasta? Imbagman, tamalmalpas to'y ipapaaramid yu abalay. Nagbiit. Wen tadamat nga min ipawpaw it ni Cristel nga igatang iti materyales, ken pagtangdan iti trabahador. Di mabalin mo tamot alukwan, wano kupitan ti ipawpaw it na akwarta, tadi namot makitkita. Uray di na makitkita, tamakita ni Apo. Diyak kayat ti maimpyerno, gapula ang iti panangsa or iti pada a tao. Adamat it-ited na kastangdan ko. Oh, nalakalaang tagsao. Angam, di tay ammo iti aramid. Kaduan nga agdwa-dwa iti pada na a tao, ket dagiti akin aramid. Isu nga agatap data aramid da. Anya ti kayat mo asawan? Ti agtatakaw, kagura na ti pada na nga agtatakaw. Ket kaadwan aman nangimon, isu da ti adda aramid da. Isu nga agatap da. Nga ta? Ay, imbagpay kada kayo tanalpasan ti balayo. Dakkel siguro ti gastos yu dito eh. Ay, saan mi matabalay da ito'y nana? Balay ni Cristel. Anya? Ay, di nakman rabakan basang. Kasano kumaabalay na katawan mo't dito eh. Awan dito'y nga agpayso. Ngam indalan na kanyak ti panakaaramid na. Siyak ti pangipaw-pawitan na iti kwarta. Inton makagatangak iti materyales, isend ko kankwa na dagiti resibo. Anya? Pudno ka diti bagbagam? Pudno, nana. Kanayon kami nga agsarsarita babaan iti video call. Nasingpet unay ti amo na ija abroad. Kasta ka di. Oh, kasla imposible. Awan ti imposible iti tauan na singpet, nana. Saan abay-bayan ni Apo? Ayan nga iti pensyon mo. Apay ko maati pensyon kaw. Siya kaun ti gumatang ka na iti masapsapol, tapno di mo manan isugal. Kurang langarudan, inkapailakat isugal. Ay, nagrigat ka ti kastuyan. Di ka pa'y mangtad. Ti parikaw ket no marbatoy inanay abalay. Papanan tayo ngay. Agkalapaw tayon tawan mo't pagpatarimaan. Ay, nagkasangan. Ay, wen. Agpaiso nga ti imbaga ni Alma. Abalay ka no ni Cristel day tadakkel abalay di tayan ti lote da. Ay, naladaw ka ni ti damag. Kaamamom ka di pa day ta. Idi pala anam makaginatang ni Cristel ti lote da. Na, di mo pa'y imbagbaga. Kasanaw kat makumikom kamay ngagsugal iday. No naalamon ti bayad dagiti abang, nagtaray kan iti majungan. Namuak adadakkel gayam ti tayayo iti majaong. Intayab ti pyesa ti majaong ti kwartam. Nanang, dahito jay notice ti kuryente. Inted da itay lang. Ay, paggastusan manen day taan notis. Takayumot kan timang bayad. Nan, kita akman. Ay, una yan. Nagdakil mo kan day taan notis. Ay, sinalbag. Nay, anya ka di dayta. Apay mariribukan kayo. Alaam day ta, tada kayumot timang iremedyo. Tasyakmot idi tinagbaybayad. Ita, da kayumot, tanapigsa kayo pa'y ngagtrabaho. Nakapsot kami kinitatangyo. Itadjua ka ni tatang. Isu ti agaw awat, tagpenpensyon kat nga rod. Kumaa, nudakkel ti pensyon na. Manulaang mat ngay dayjay. Kurang pa'y ngay gatang na iti agas me. Ibayad na pa'y iti kuryente. Ayan
Saan ka hagbutang, Mia? Adaak dito'y akaduang. Nagpiksa ngamin ti angin kan todo, manang. Mabuti nga. Adata dito nagtibalay. Madam na malaang, adda ni Daddy. Daddy! Mami! Sige, arakopon ka. Saan ka nga agutan? Saan ka apanawan dito kwarto? Promise. Wan, Mia. Adaak lang dito eh. Arakopon ka itinairo. Thank you, Cristel. Ni, nakaunag kayo matgaya man, sir. Di kayo napuutan. Tanagpanik namin itay ti ubing. Anda duplicate ko. Andak iti salas itay. Imbag ta napaturog mo. Kaasi mo ti ubing, sir. Agpanik gayam no agangin itinapigsa. Wen. Malagip na lakid iti napasamak iti napalabas. Di pa nakapukaw mi iti inana. Sapay, kabutang na tinasipngat. Kat lowbatan ti flashlight. Di na nga rod inibatan ti imak ang nakaarakop kan kwa na itay, sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Ti paggibusan, ti seryetay wita alawas ang napauluan. Gasa, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay ita alawas ang napauluhan. Gasa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kakaasimot ni Mia, sir. Malagip na lakid iti napasamak iti napalabas. Ti pa nakapukaw mi iti inana. Mabutang gayam iti sipngat. Sapay lobat itayan ti flashlight. Di na inibatan ti imak ang nakaarakop kan kwa na. Anda trauma na. Kadada bagyo. Iso nga ka gumaak a pinagkalma ti Riknana, sir. Agyaman akmanen, Cristel. Pagrabang kasiyaya na ti mga sikaso kan kwa na, sir. Mariknak ti sinseridad mo itay amang pakpakalma iti buteng na. Kat makunak, asika ti intad ti langit, amang kadwakan kwa na. Anya day tuyan nga eh. Agtudo itiruar. Ngam pati matan diti unag. Ay, dakas da ito yan. Mga alata iti timba, itaya ta iti batog ti agtagtad. Agtaya takit din iti danom iti unag ti balay. Bayam kat nga rodan ang mabasa dagiti alikaman ta dito'y unag. Kastoy kadilatan. Agtay-taya iti danom iti unag ti balay no agtudo. Anya nga rod nga iti maaramidam. Katangam kit diti mga ala iti timba. Tapumigsa ti agtagtad adanom dito'y kwarto. Nagkasangan ti kastoy abiyag. Nakaturugan ni Mia. Maturog ka matan. Mapan kakadimutan iti kwartom, sir. Amang ano pumiksa ti angin, kat makigto ti ubing. Nalawa mat dito Katrina. Mabalin ka di, nga gidak iti igit. Pagbaitan ta ti ubing, asi aarakop kan ka. Jakap mo kada kayo, sir. Adak na ang mat dito igid. Sapay nagsipnget. Brown out pa'y mat nga rod. Nagpigsa ngamin ti angin kan tudo, sir. Maamakak ama kariing ni Mia, kat agpanik manen. Malagip naman ang tinapalabas. Inka man matibal lang ti danom anataya iti timba. Mapumpun lang ti timba. Ay, sapay makaturturog akta naglamen. Nagdagsan ti timba. Alan taglo piyasan. Mabasan ti alikaman ta. Tila unay lupot kan ulas. Ay, sinalbag ti kastuyan. Malas amin. Anya ti
Kayat mo asawin ang malas amin. Ala, aglisi ka kit didita, tamaisuyat kan ka ti danom. Ay, Dita ka man langan. Ay, makapahay blood ka tao. ay blood ka no. Minunitor mo ayat ti darak, ta ibagam ay bladak. Ay, nagadulakat nga ibagbagam. Nakarida pa ni sir. Gapoy ti banog na naggapoy di opisina. Imparabaw na ti ima na iti imak ang nakaarakop iti ubing. No ikatek, amangan no makariin ni Mia, kat agpanik manan. Bayak ka dirata nakaparabaw ti ima na iti imak asi aarakop ka ni Mia. Ay, agit tuturog akit di. Takitaak no anya ti aramidan na. Good morning, Cristel. Ha? Ay, nakarida pak gayam, sir. Bigat mat gayaman. Naging narakop tayo atalo. Naturog ka dito'y kwartok, daddy? Oray ni mami, naturog mat dito'y kwartok? Mami, kunam iha? Kasla nakitak ni mami kankwana, daddy. Awagak laangan iti mami. Takasla isumat laang ni mami. Mabalin ka di, daddy? Medyo kimapsutan ti angin. Sige tayo nakpay agluto iti makan. Imbag tayong palubos na nga inawagam iti mami, iha. Wen, daddy. Nasingpot at talaga. Akas matlaang iti di mami. Kaya't mo ka di ngagbalin ang mami ni Cristel? Wan, daddy. Kaya't ko, ano malpas ti kontrata na. Saan mo pa'y apagawidan? Ngam sana siya ti mangadang, iha. Iso ti adan iti karbangan, no kayat nati agyan ditoy, wen no agawidan. Ala, agtugaw kayon. Tanaluton ti sopas. Tapno pumudo ti rusokyo. Wow! Sopas ni mami. Saan mo la akaing ingas ni mami? Uray luto kan ugali na. Agpada kayo. Agtugaw ka matan, Cristel. Masigurado ka na puyatan ka idirabi. Naawan ni mami, Cristel. Diyak laki din nakaturog, daddy. Cristel. Pasensyakan, no mami tiyawag kan ka ti anak ko. Awag laang mat, sir. No, day tati pa kabang aran tirik nana. Saan ko apawilan? Agyaman ako na Cristel. Apay nga agyaman kayo kanyak. Kat iso mati trabaho kasyaya, sir. Saan nga amin ayaya? Ket napudno da iti trabaho da. Duma ka, kadagiti nakitkitak ayaya. Aging kinad, rumor kayaw, ang mga numakos mo to'y balay. Agin ginadmat nga agpaiso. Ay, rumor tayon! Nana, tatang, rumor kayong dita. Nyapay lang kaya nalamitan nyo. Ay, kunaknod da kayo pa'y ladita kwartuyo. Rumor kayo. Nanay. Hey, at sige ganti balay. Rumor kayo na. Ay, unayan. Anya ngayon tinagbanagan ti balay. Imbaglakit din ta nakarwar tayo sakbay anarpog. Nalaka nalasang. Nalaka nagtinag dagiti tabla dideng. Tanaanay nga men. Tatang. Ay, natumba mo tanti balay. Ay. Narupok ngaminan. Wine. Nanay. Naanay ti puundan. So narukaw. Kasano nga itan? Awan mo tan pagpatarimaan tayo iti balay. Narukop mo tan nagiti tabla na. Saan na mabalay. Nagitalangan yero ti alaan tayo. Kapilitan agkalapaw tayo. Hello, Alma. Itaman pa nga imawag ka? Naging ginad dito kay itaylaan. Saan mo't unay anapigsa? Ngam narba ti balay danana Berta. Ha? Narba ko nam? Imbag na awan tinadangran kadakwada. Awan mo't kit di, tanakarwarda, sakbay anarba. Nakapsot pa idi damo. Ngam idi kuan, impigsanan. Kat
Kumusta mo't day tabalay mo, gayam? Saan anaan ano ata, saan matunay anapigsa? Narukop nga mintibalay da, iso anarba. Idi pa'y addaak dita, naanayan ti balayda. Ngam di damat inasikaso. Saan nga minan akabailan ni Tata Marco, taaddan sakit na. Ay, anyan. Kalapaw laangan ti balay tayo. Mabaliktadan ti pasamak. Anya, mabaliktad ni Bagbagam. Inton sumangpot ni Cristel. Tantan-awan nan ti kalapaw tayo. Tanangato ti balay na. Idinto tanababa ti kalapaw tayo. Mamati ka iti kunada at ibiyag ket kaslapilaid. No maminsan, anday ti ngato, wano saan anday ti baba. Naira na asyak ti adday ti ngato iti. Kat isumot ti adday ti baba. Ngam tinaramin mau, imbes at tinulungam in koskospil mau. Saan mon nga ipalagip ta nagbabawiyakon day jay. Jak ninamnama amar batoy balay nga impanpanakal ko. Iso asana na saya at tinapanakal. No anyaman ti kasasaad ti tao, saan ko mga iso ti panggapuan ngagpanakal. Dandanin malpas ti kontratak, sir. Pagawidon da ka din. Kayat mo ka din ti agawid. Mabalin ka di nga erinyo ta ti kontratam. Kaya't da ka di pa yung agserbi ka da kayo, sir. Launay Cristel. Amumat as sikatinang punas itiliday mi iti anak ko. Agyaman akmat nga rod. No kaya't dakbay nga agserbi ka da kayo, sir. At da ka di ka iliw mo iti Pilipinas? Iso akayat man ti agawid? Awan mo't ket di, sir. Kaya't ko lang ang makita ti impaaramid ko abalay ko iti Pilipinas. O di agawid ka pa laeng. Nga magsublikan tumatlaeng. Panunutak pa'y, sir. Awan mo't ket di ati kailiw ko iti Pilipinas. Ngam ditoy, sigurado nga adadwa nga aglitay no agawid ka. Ngamin, napatagkan kada kami iti anak ko. Hello, gayam. Kumusta kan? Agawid kan ditoy. Saan pa'y? Pa-extend ti boss ko ti kontratak.Ag-renew ak. Talaga nga rod nga agpabaknang ka dita, gayam. Gayam, kaya't ko kumaamangag ti kapanunutam. May papanitian niya, gayam. Nagparipiri pa ni June. June? Di ka di employer mo? One. Anya pa'y ti aramidam ngay. Wan, kunamon atamayat kan. Amang hano agbabawi. Nagmayat lang aruden agasat. Amang ano bumatupay. Pangasim, Cristel. Tadi mo kumaibilang akin na darasudos ti ibagakin ka. Ha? Aapay ka di, sir. Anya ti ibagayo? Idi pala damo ang nakita ka. Adda na isang sangayan ariknakan ka. Ha? Di na kumamotrabakan na kasta, sir. Saan ka rabrabakan? Idi damo, nagdwa-dwaak. Tamang ano saan kayo nga agkatunusan iti anak ko. Ngam nakitak ti panang ipatigyo iti tunggal maysa. Impatag ko ni Mia. Tamakit-kitak ti anak ko kan kuana. Kat impatig na kamet, tanakita na kan kati inana. Agpada kami ang mailiw itinapukaw mi. Iso siguro akas jay. Kat sapay la ko ma. Tama surusuro nak nga ayaten. Sika ti lalaki asaan ang narigat nga ayaten. Ada aminan kan ka ti arapaap ti may sa babae. Sapay la ko ma. Tapumudno day tanga imbagam. Alamat ka na, Cristel. Sungbatan nakmatan. Kat agkalay satan. Kalpasan na, agbakasyon tayo amin iti Pilipinas. Mapan tayo iti Pilipinas, kuna? Agbakasyon tayo. Nga magsubli tayo matlaang dito ay. Tada negosyok dito ay. Napnapan ka din ni Mia iti Pilipinas? Wen, idya na ipasngay. Dito'y lang nga di makal. Tanadaanak iti negosyo dito'y. Akadwak day di asawak.
Kasta gayam. Kunak no dito'y naipas ngay ni Mia. Apay nga asim mabali ti saritaan. Di magmaga kumatisong batam. Umanugot ka din nga kalaysata. Kalay sa adagos, kat di ka pa'y sinungbatan? Ika na kumapay iti sumagmamano akan ito. Malagip mo ka di pa idinapan kayo di Pilipinas, Mia? Kuha, jila daddo, mami. Jak malagip amin, tapos sitak pa yung ide. Kasta ka di? Kayat mo ka di timapanmanan ijay? No kadwa kayo lakit di ka ni daddy, mami. O sige, mapantayon to agpasyar ijay. Ngam ko na ni dadim, nga agkalay sa kami pa'y kano, tapno talo tayo ang mapanagpasyar di Pilipinas. Padno ka di nga kalay sa kayon? Amom, mabit lang nga ipag na ni dadim dagiti papeles tayo. Amomat ni dadim mon, ado ti koneksyon na. Sumangpot ka no da, Cristel. Kadwa na ti asawa na kensyuman na. Asino nga di asawa na? Pada nakadimot laang akatulong ijay. Tibak na nga employer na. Anya? Bak nang nga employer na? Mamati ka? Makitan to no sumangpot da. Umayda ka di ditoy? Umay lakit di dayjay, ta umay nakitaan to'y balay na. Kadwa na ti asawa kensyuman na. Dayjay kano nga ubing ti itultulod ken suksukunan na ija pagadalan. Simang patmat nga agpaiso ni Cristel. Kadwa na kano ti asawa kan syuman na. Wenanang, nakita kidilim mabasak. Angam, apayakas jay. Kasla anak namat ti ubing. Taagkarup-rupa da. Sa sawamot akaropro-pa na ti syuman na. Pudno matimbagak. Ay, di asawa na. Nagtaar kan madlaw abak nang. Ay, nakaap-apal. Kasjayak kumamay. Na? Anya akas jay? Anya ti kayat mo asawan? Makapainsulto ka mat. Kasano? Di ka pa'y mat makakita itinasayaat mo't at trabahom. Ay, umapalak at talaga iti gasat ni Cristel. Ay, matayak iti apal. Kumusta kayong tata? Narbamot gayam ti balayo? Wala nga raw. Imbag man ta nakaumay ka dito yung balay may, kalapaw may basang. Bak nang kamot ka raon. Ti asawak ti bak ng tata. Ngam, ikan kayo iti basit agatad. Tapno maipatarimaan nyo ti balayo. Ay na, agyaman kami unay abalasang kao. Si kapay lang nalisigod a Cristela na singpad. Wen tata, saan agaputa nagasat ti may sa atao kat agbaliw. Agpapada tayo amin iti imatang ti Diyos. Kablaawan ka balasang kao. Kasta ti tao. Uray nagbaliw ti estado na iti biyag. Napakumbabalat ta. Kasta ti kayat ti apo, tata. Agparanod, tapno paraburan mo ti apo. No saan man adito'y abiyag, ijay ton may kado abiyag. Agyaman naklaeng, tainturong nak ti apo itinasayaat nga ima, ti asawa, ken ti anak mi. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas na napuluhan. Gasa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akaskada, Mary Ann Nalica, Mary Jane Castro, Teresa Kalay, Emily Kalika, Virgie Peclay, Roger Ramirez, Jonar Ributaso, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Peclay.
Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 31, versikulo 30. Makaalilaw ti kinapintas, awan serserabi ti kinapintas, nga maidaydayaw to ti babae, nga agbutang kaniyawe. Papagayam, intay denggan ti maisapay apakasaritaan, ang maitampok dito'y programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Mama, mayat mo't lakad iti suot ko? Wen, iho. Maibagay kan kadaytain suot mo. Ang papanam ka di. Nalipatan yun aya. Itangal daw ti umunang daw ti panagtrabaho. Iso nasken na nasaya ti panagkaus ko amapan iti opisina. Kasta ka di. Kat, nangan kan? Nalpasa ko na nangan, mama. Iso nga agpakada ko, ma. Tapno jak mala daw. Oh, ingka nga rudan. Kat jay ka na yun nga ibilin ko. Di mo partakan ti agmaneho iti kotse. Wen, mama. Di kag danag. Risa, asino dyan lalaki akasasao ni boss? Nagdaar. Kan, italaan nakitak diti opisina. Ni Danday Jay. Kabarbaro nga empleyado dito eh. Iso nga italaang ang makitam. Nagtaar. Nang runa no nakaisam. Ang, di mo ganda ten agargaryan ni Dan. Ha? Tamas maibagay ti kinapintas ko, iti kinataar na. Anya? Hoy, tao ni Dan. Saan nabanag, princess? No kunak kakukwak ni Dan. Kukwak. Iso at di kan agsaupay. Saan ko pa nalpas na iti papeles? Sa paitan dyan na pagtulagan mi a meeting iti kliyente ka. Abay kasta tilangam. Ha? Kwa? Saan ko pa ngamin analpas na iti papeles? Ket itangal daw di meeting ko iti may sa kliyente. No kayat mo, siya kun ti mga ramid. Tapno mapan mo kita, di kliyente. Uray sanan. Intol malpaslat tan ti meeting ko. Iyag mo, ta siya kun ti mga ilupas. Di kag danag. Awan mo't na i-assign a project kanya kita? Ang nagado na gito papeles. Sigurado nga overtime ka. Gapo ka na gito eh. Tinaskan, malpas dagito adagos. O sige, ingka kitaanan di kliyente. Oh, nagsuysuyab ka manen. Saan kan sama na naturog? Kasla di makal dagita ay bags mo. Ay, nagado nga min dya inted ni princess a papeles. Iso nga nag-overtime makidikalman. Kunak ano tulungan nak? Ngam pimanaw matan apaman nga inted na dagiti papeles. Anya? Inaramid manen ni princess dayta? Ay, talaga day diya tao. Di na ka man laki na asyan. Way nga rod. Jakman amo iti day a tao. Nagalisto nga agala kadagiti papeles kanidan. Kalpasan na, ited na matlagayam kanyak. Ay. Nabayagan nga aramidan na daytaken ka, ha? No maminsan pa'y, di mon awatan ti ited na ken ka papeles. Bayam nga iso ti mga ramid. Ay, apaon nakmanan no kastalaang. Kan, jakayat nga damay bangana kanyak. Dayta ti madikan ko hanaket. Apaan na ka, no di mo tungpalan ti ibagana. Ay, napintas ngagpaiso. Ngam nagalasmet ti ugali na. Anya, nagatag mo ka din dagiti masapsapul yu, jabalayo? Wan, amin dagiti inlistak akasapulan mi iti balay kat anda dito yan.
Kat, inta nga raw din agpes pa. Inta mat ag-relax, O sige. Makitam ka di bakit iti sikigan ti poste. Jay, nalabaga ti bestida na? Apay aya? Ni, maululaw samad. Kitaan taman. Okay kayo ka di, Nana? Ay no kayat yo, ipanda kayo iti ospital. Amangan kit dinuan niya ti mapasama kada kayo. Ay, intakit din. Bayam na tabakat. Manaktak lang. Ken may saan ta mag-akap-kapin ano day tabakat? Princess, saan ko maakas ta ti panagsasaom? But no, mat. Isa si kabakat, di ka man agin uulaw dita? Ipantan iti ospital! Agpasugnod ka manin ako na akon, princess. Kasapulan je bakit titulong. Alangan matabaybay ak. No kasta, napatpatagday dya abakat, ngam ti papananta? Ha, basta da papananta, kanayo nakasta. Saan kumamat akasta, princess? Kaasim at di bakit no baybay ak. Mabuisit akit day abakat. Dinadangal na ti aldaw ko. Ken gapo ken kuana, na-cancel ti appointment ta iti spa. Princess, nasaysaya at lata at tulungan ta dagiti agkasapulan. Kan maysa, awan serbi ti kinapintas, no saan mat anasaya at ti ugalim. Risha? Mama, kumusta ang tirik nam? Agyaman akta nakapuot kan. Kuna ti doktor abim mabati bipim. Naimbaglangan, tada nang yagkan ka diti ospital. Kasta ka di, iho. Sad ino ti ayan tinangyag kanyak ditoy. Pimanaw ka no, apaman anayag da ka dito'y mama. Naimbaglangan ta tinulungan nak. Sana kasi ti kadwa na abalasang. Imbes atulungan nak. Nagdakas ti panagsasauna. Anya? Wan, iho. Nagbastos jay napintas abalasang. Iso ana dismayaak iti dayjay a tao. Ala, bayan yun. Tinapatag kat ada nang yagkan ka dito eh. Ala, agi na nakay pa'y mama. Asikaswak lang ti bilyo dito ospital. Nakapalas kayo ka din mama? Domingo ita. Intay makimisa. Wan, iho. Talaga ajak liwayan ti makimisa. Nangro na kat aldaw ti panagdayaw ka ni Apo. Wan mama. Aldaw ti panagdayaw. Ken panagyaman tayo. Gaputasan na tayo binaybayan ti Diyos. Husto ka, iho. Iso nga intayo nga rodan makimisa. O sige mama. Agur-uray di katulong ta. Ije kotse. Nagmaya dadengdenggan di kasabati pagi. Makapabang arit na. Umayak manin inton Domingo. Risha? Sika ka di ta? Uy, si kamot gayam dan. Nakimisa ka gayam? Wen, kadwak ni mama. Ah, mama. Iso ni Risha. Katrabahwak. Saan ka di asika titimulong kanyak idi? Balasang ko? Wan, mabigbig ka. Kat agyaman ak unay iti inaramid mo. Ay, uwan. Da kayo gayam di tinulongak iti. Awan anyaman na, nana. Inaramid ko lang ti amo karumbang. No kasta, sikat itimulong ko ni mama. Agyaman na ka. No saan agapukan ka. Saan ko maana itara iti hospital ni mama. Awan anyaman na. Tinapatag. Nasayat itan ti kasasaad ni mama. Iha, awisen da ka kuma tamangan tayo iti restaurant. Kwa. Pangaasim, ura iti kastoy laabanag, kat may pakitak ti panagyaman ko kan ka. Sige, nana. Wala. Mapantay lang arot iti restaurantan. Ijay tayo nga ituloy ti panagsasarita tayo.
Aldawan, mapantay ti kafeterya. Sa dino ti ayan ni Risha? Napanakinita ni Dan, awisan na kanwa sumurot kada tayo. O sige, ijay tayo namangan. Kan, aguray ag-make upak laang. Kan, agpabangloak. Anya? Intay lamangan. Kasapulan ka di pa'y ngagpapintas ka nagpabanglo ka. Of course! Gaputa kayat ko napintasak iti imatang ni Dan. Ken, masiguradok ang maayatan iti makita na alangag. Ala. Urayin ka nga ro, DJ Juan. Dan, busy ka di? Wan, apay, ada ka sa pulam? Awisan ka kumaamangan iti kaasitgan a restaurant. The Princess kan Kyle ti kakadwata. Ay, pasensya ka na. Diyak pa'y ngamin nalpas dagito eh. Kasta ka di? Wan, next time tulangan. Uray siyak ti sagot. O sige. Oh, apay na kami suot ka. Ken apay adi mo ginaraw dayta in order mo. Kasano, awan mo't ni Dan. Ha? Kanamkit di day ta in order mo. Sana bale. Tadapay mat gundaway ang makadwa tayo. Ante, mabalin ka di adumawat itikan kanan nyo. Oray basit la kuma. Mabisinak ngaminan. Hoy, si ka nga ubing. Umadayo ka man? Ay, nakarkarong ang nadagtal daw ko. Kan, ay, nakangangdud ka. Princess, saan kumamot akasta? Balong? Alam dati nakasupot ang makan. Kan, ikan ka iti sa nga gasot, ha? Igatang mo iti kanamwan. Atoy. Agyaman nak ante. Nakasingsingpat kayo unay. Sana kasla di takadwayo. Nagpintas ng agpaiso. Ngam nagalas mo ti ugali na. Sige thank you ante. Mapanakon. Agpasagid pa iti mamirmiraot nga ubing. Ay! Bayamon. Ubing dayjay. Angam pudnumat ti kinunana. Anya? Mayat ti panagis-isem mo, iho. Ha? Agayat kan samutan. Ni mamamat. Nagmayat nga min ti panagisem mo. Di mo pa'y nadlaw nga imasidagakan ka. Ako, mama. Kinapod no na. Italaan na kariknak iti kastoy. Kasta ka di. Di kalapdan nga agayat. Ang pangasim. Tasaan mula ko mga ibasar iti kinapintas ti may sa abalasang. No di kat ti ugali na. Di kagdanag, mama. Gaputan na singpet. Kain kang runaan iti amin. At dabutang na iti Diyos. Ti babae ang nakakayawan ti puso. Risha, aday bagaken ka. Ngam di mo ibagbagay ti sabali, ha? Anya ka di dayta? Di mo kunaan, anapan ka manen nakichismis dito sa bali a department. Kaslakastan. Angam amom ka di. Ngagpasyargayam itangal daw ti aking kukwa iti dayto a kumpanya. Kat damag ko, ati ina ni Dan ti umay. Anya? Mas dawak. Kaslasaan mo't nga anak tibak nang ni Dan. Simple ti panagkaukawas na. Man nakigayam, kan naisa mataw. Siguro, dahil tati na isuro kan kwa na. Imbaga takas jay. Saan akasla iti daduma, maipasikat dati kinabak nang da. Husto tayong bagam, na respeto ken napakumbaba ni Dan. Aglipstick man. Tapno ad-addaan na pintasak iti matang ni Dan. Excuse me, iha. Adda ka din ni Dan dito yung office yo? Ay, anyamot Dan. Ay, limabas ti lipstick ko. Ay, disturbo kayang tumat ngamin. Awan ni Dan ditoy. Anya, nagbastos kan nga agsasao. Pumanaw kakit di. Dinadal mo ti beautic.
Una yan day taagalat mo. Amom ka day. Ati bakit apapapanawam? Ket isutiin ha? Anya? Napintas ka agpaiso. Ngem bastos met ti ugalim. Risha, pudno ka di ti damag? Anaikat ni Princess iti trabaho na? Uwan. Ay, no di na ko mainarami ti kasjay. No di na ko mabinastos ti ina ni Dan. Saan ko maamaikat iti trabaho na? Di namat ngamin matagpalang tingiwat na. Ang mabit man lang. Pudno ka di ti damag? Ada kayon kinidan? Ha? Iko ha? Uy, sika ah. Jaklain pagarup. Naunanak gayam ni Dan. Ha? Angaw ko laeng. Kat, kaano nga iti kasaryo? Kasaratagos? Isumat lang titurong na. Sika talaga. Hello, ma'am. Gumatag ka kadi iti lakok? Naimas day to'y kan kalutluto. Princess? Ha? Risha? Si Kadayta? Kumusta kan? Nasayat man. Sika ngay. Uy, nabayag adita nakita ah. Daytoy. Aglaklako ita iti palitaw. Isupay nga daigatang ko iti kasapulan mi ija balay. Risha. Alaak dayti agundaway. Pakawanan ko ma kadagiti dakas nga impakpakitak kada kayo. Iti madi nga inararamid ko. Iti madi nga ugalig. Itala ana amiris ko. Nga awan sir-sirbi ti kinapintas. No naalas mo't gayam ti ugali. Awan dakas nga inaramid mo kanyak, princess. Ngam nasayaat no nagbalbaliw kan. Kan pud no ti kinunam, nga awan serbi ti kinapintas, no saan anasayaat ti ugali. Katala, gaputan nagbalbaliw kan, tulungan ka ang makasubli iti opisina. Agyaman ako na kasta, Risha. Awan serserbi ti kinapintas, no saan mat anasayaat ti personalidad na. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Megan Galmote. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yung amin papagayam, inta ibasa ti Lucas Kapitulo 14, versikulo 11. Agsipod ta iti tunggal maysa amangitan ok iti bagina, kat maipababanto. Kat iso amangi pababa iti bagina, maitanok to. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sa dino ti papanam kasinsin Susan? Si kamat gayam kasinsin Kiko, agpasentro ak, naibusmat nga minan ti abastumi. Ada ipagatang mo kasinsin? Awan kasinsin. Adala kayat kong itudkan ka. Anya day ta kasinsin? Oh, para kada kayo. Ha? Kwarta mo tiyaw awat mo? Para kada kayo kasinsin. Natsamba ak manon ti mayat a presyo tinatag. Aya? Uy, Ay na, agyaman ak launay Uray mabainak ken ka. Alaag lata ti kwarta. Isupay agastusan ti kaanak kam iti panagadal na. wala.
Sana dakas no ibingay tayo itipada tayo at tao nang iti bindisyon na mauawat tayo. Oh, di mo dakda kamaton iti sabali at tao nga daintad ko kada kayo, ha? Alam daytoy, Valerie, anak ko. Allowance mo para itaalawas. Ni, adamad gayam kwartayo, nanang. Di ko nayo kanyak. Kat saan da pa'y nga intad titangdan nyo? Ada intad ni Uncle mo, Kiko, a kwarta, anak ko. Manet? Wan, talaga man nagtulong day dya kasinsin ko. Uray dagiti anak ni Antim Itis. Ik-ikan na mat ida iti balon da. Siguro. Nakatsamba manan ni Uncle. Wan, anak ko. Isuti ko na itay. No siyak nagturpos. Tulong tumat ni Uncle. Subadak ti kinaimbag na kada tayo. Mayat day ta ka panunutam, anak ko. Ay, wan gayam. Di mo dakdakamatan iti sabali, ti may papan iti kwarta nga ititad ni Uncle mo, ah. Apay, nanang? Aramidam latan. Taiso ti bilin ni Uncle mo, anak. Uncle Andres, agad adal ka di pa'y ni Valerie? Wan may kanakan. Apay ka day. Naimbag man, tada kwarta pagadal na. Kat awan mat permanente at trabaho ti inana. Ada ito di kasinsinyaw kaanakan. Kasinsin me. Di kasinsinyo kikaw. Naayat day jaya tumulong ka iti kaanakan na. No kasta. Adda ititad na akwarta ka ni Valerie. Nabayagan Apay nga italaang anamwak. Una ta pasikrito ti panangtulong ni kikaw ka iti kaanakan na. Saan na ngamin nga ipupost wano istoryaan iti sabali at tao. Kasta ka di. Anya pa'y lang ter aramidam, sika, Julio. Apay ka di bakit? Saan ka ang makiriyunyon, aya? At daya imbagak as anak amapan. Apay nga roda kasta ti kawis mo. Nalabaan mo't dagitoy Reunion dayjay. Apay akasta ti ibadong. Nakababain ka dagiti kabagyak. Anya? Ibagay mo kumamat ti kawis mo iti kawis ko Sana kasta kumpormila di tanti isusuot mo. Kumusta mo ti panagadal mo, Valerie? Okay laang, Auntie Yoli. Nangato ka di matlaang dagiti gradong? Sakto laang, Auntie. Naimbag man, tamaano sampay laang ti agadan? Kapilitan, Auntie. Awatam da ito Ni, kwarta mo tiyaw awat yung Auntie. Para kan ka, kaanakan. Igatang mo, kadagiti masapsapol mo. Agyaman naklaon ay, Auntie. Isupay abalon ko iti pagadalan. Awan na nyaman na. Iso asay-saya atem, ti panagadal mo. Bakit? Nakitak ti inaramid mo itay. Anya man ang tibidot nga inaramid ko? Nangtad ka iti kwarta ka ni Valerie a kaanakam. Ngamapay akas jay. Ti anya? Apay amasapol nga iti sangwanan ti adu a tao ti pangyawatam iti kwarta. Anya kalakit di matan aya, Julio. Common sense matan Apay, masapol ay nga ipakitam kadagiti kabagyam at tinulungam ti kaanakam. When tapno maamuan da nga adda maitultulong ko. Panagkunam ka di kat nasaya at ti kasta. No para kanyak, awan dakas iti inaramid ko. Tatimulongak. Day tatijak kayat kan ka. Sika ti mangitantan ok iti bukod mo abagi. Saan ama iparbang ti kasta nga aramid. Kita man ni kasinsin mo. Uy, pangaasim. Di nak ikumpara iti sabali at tao. Mano ti intad niya antimyulikan ka, Valerie apaw. 600 apong. Kasano anamuan nyo? Nga daintad ni Auntie akwarta kanyak. Kat no nakita mi amin itay. Ha? Iti sangwanan ti kaduan mo't ngamin nga intad na ti kwarta. Ay, Mga biso pa ati intad nakin ka.
Iso pa'y balon mo iti pagadalan. Uwan aapong. Uwan gayam, kinasarita na kanya ang timyana. Saan pa'y apong? Apay ka di? No nawaya ka, mapan ka kano itayan na, taag palabakin ka. Kita am daytoy bakit? Anya day ta? At daro pa ni kasinsin mo Kiko iti newspaper. Aya? Amangan no karup-rupan na laang. Nagan na mo ti adda ditoy. Basa am ti headline. Aywan. Apay nga daro pa day aki ko iti day taan newspaper. Timulong kano kadagiti biktima ti bagyo. Day talaang. Naa. Imbis nga agbalin ka proud iti kasinsin mo. Kastapay laang mati ibagam. Ay, tulungan nak manhulyo. Ne, ani ayad dagita ginatgatang mo. Umay ka, tairipak taman dagitoy. Ani ayad dagita. Groceries. Idonar ko para kadagiti apektado ti bagyo. Anya. Umay kakit din, tatulungan nak. Naamwam laang at timulong ni Kiko akasinsin mo. Ita, kayat mo mati mangidunar? Wen takabaalak mo't nga ruti tumulong. Adamot kwartata. Niki ko lang ayat ikabailan na tumulong. Ay na, kas kalamaki kompetensya iti kasinsin mo. Ay, di kan sumana udita. Tulungan nakit di. Kalpasan na, itulod ta dagitoy ijay evacuation center. Ada kamot kayam kasinsin yoli. Wala, tamang idunarak mo. At the food packs nga idunar ko. Apay ka di. Awan mo't kati kasinsin. Kasta tinasayaat. Tumulong tayo kadagitag kasapulan. Wala, amok dayta. Sana masapol nga ibagam. Adamot kwartami. Saan akas kadagiti daddo madita nga agin tutulong uray awanan damot. Ngala, panawan ka nga rodan dito kasinsin. Ay, sa dino ti papanam. Lalpasan teraramidan mi. Agawidak mo Magidulin ka man iti 2 kilo ti karne. Susan anak ka. Di mo ilako amin. Ananwan niyo matatang? Itad ka o ni kasinsin mo kikaw. Aywan, apay dayjay. Nalipatak matan ti kasinsin ko. Isupot mo, ta itulod ko itayan da inton madamdama. Adan samot ijay sentro, tatang. Anya teraramidan na ijay. Nagboluntaryo manen Amuyo mat, dayjay akasinsin ko. Managtulong, tatang. Bala, inton malim nga rudan nga itulod ko ti para kinkwana. Kanakan kikaw, ada ka kaday. Ada uncle, sumra kay lang, nakalukat na ita. Ay, nangyagak iti karnay para kin ka kaanakan. Ay, nagkapon ti karnay uncle. Pinarti may ti baboy at tarakin may. In per kilo may. Apay nga rod ngay, nga itadyo kanyak tila ko yaw, uncle. Wan dakkel mo tinaitulong mo kada kamay. Naitulangan ti amok awagas. Tapno masubadan mimot, lagi tinaitulong mo kada kamay, ore kaskasanaw. Ay, agyaman ak nga rod uncle. Awan ang yaman na kaanakan. Ay, agkapi kayo pa uncle. Apay ngay akas jay. Ti anyamanen? Makalawas ang tinapalabas. Ngamawan mo't makitak arupak iti jaryo. Anya? Adamot indunar ko No kasta? Nang idunar ka laang, tapno makitam ti ropam iti dyaryo? Kumaa. Ngamawan maggayam serserbi na. At damat ropam iti Facebook page ti munisipyo tayo. May samot tinakitak. Kita man numano tiladawan ni Kiko ay post ijay. Nagadong. Ay, unay kan bakit? Apay ngamin akas tati kapanunutam aya. Agposak man langan iti Facebook ko. Anya? Tapno maamuan ti kaadwan, nga damot na itulong ko. Awan mo't gayam tinamnamak ama newspaper mo tirupak. Ay na, jak amukan ka bakit?
Nagadulhakit din nga mo. Anya ti aramidem, Valerie anak ko. Isagsaganak ti speech ko para iti umadanin a panagturpos ko, nanang. No kasta, sikat ti agsaw iti sango. O, nanang, siyak nga rod. Ay na, talaga naglaing ti anak ko. Awan ang ti may bagakpay. Ilistak tinagan dagiti timultulong kanyak, nanang. Inaayon mo tinagan ni Uncle mo, Kiko, anak. O, nanang, iso ti number 1 iti listaak. Di special mention to ni Uncle mo. Dakkel nga min tinaitultulong ni Uncle kada tayo. Oray ni Kasinsin Maya ay dinagturpos iti high school. Special mention manan ni Uncle Kiko. Nakapaawan ganas nga agbuya iti live. Apay manan. Nakapadismaya ti tumulong no kastoy laeng. Hey, saan ka maawatan bagat? Di mo nang ti speech ni kaanakan Valerie aya. Nagbuya ka iti live? Wan, ngam awan nang ko anagan ko. Dayjay manen aki ko ti special mention. Una, tadakkel mat tinaitultulong na. Makapaasar. Ay na. Namin anulaang mat anang tad ka iti kwarta ka ni Valerie. Kat masapul pa'y nga iti sangwanan ti kaadwan. Agsardang ka man. Tani, nasakit ti ulok nga agpampanunot. Apong, adamat gayang maawat ni Uncle Kiko nga award. Award? Wan, nakitak ti post ti munisipyo. Nan, kita akman, apo. O, day tani apong. Ay, wait. At ang agpaisaw. Ay, aktibo nga men niyang kalmaw. Nukas na nga na kalamidad, alis daw at tumulong. Congrats ken ka, kanakan Kikaw. Ha? At nakanumat maawat mo nga award. Ha? Dahil ka di, Uncle? Talaga anasaya at kaatao. Saan ang may libak na ita? Gaputa na ita tirumbang nga aramidag, Uncle. Manumutan ti tao at tinulungam ngay. Ang mga no, anda pa saan may nga am-amaw. Sana na masapol ang maamuan nyo, Uncle. Ay, kita ang mga no na itamot ten tumultulong iti sabali at tao ter aramidam. Kat malipata mo ti agpamilya. Kinapod nun, Uncle. Agkasar kamin itinobyak inton umay atawin. Lukas ta, adda nobyam. Adda Uncle. Yam amok to kada kayo nagpasyar diti lugar tayo. Niki kulaeng manen ti maikan iti award. Tamay samot ti kasinsin mo nga alistong agboluntaryo no adda dagiti masapul a matulungan. Uray anyat araramida. Awan latta. Kasla awan makitkita dagiti tattao. Ammo, bakit? May mayat ngamin no naggapu iti pusom ti panagtulong mo. Maupayak no kastoy laeng. Ay saan Di ka maupay. Itultuloy mo latta ti tumulong, bagat? Tumulong ka, tanaggapu iti pusom ti panagtulong mo. Saan kat atap no maitanok ka? Tumulong ka, adi ka mang namnama iti uray anyaman, bakit? Aramidam tikas iti aramidam ti kasinsin mo ani Kiko. Awan ti manggagmukan kwa na, nga makitam at tumultulong kadagiti agkasapulan. Kasjay, ti maiparbang, bakat? No tumulong ka, kan umno ti aramid mo, ti Diyos ti mangsupapakan ka, iti umno a tiyempo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC
Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.